Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula'da nasıl ses kasılır onu göstereceğiz. İlk önce ayarlara girip buradan şurayı sese tıklayıp sesten arka plan müziğini ve radyo mesajlarını kapatıp kaydet diyoruz. Sonra bir tane sunucuya girelim. Bir tane sunucu bulalım, girelim arkadaşlar. Burada yok. 2 dakika buraya girelim. Sıkıntı olmaz. Yani taramalı da yaparsınız zaten. Bir sorun olmaz herhalde. Şimdi ayak sesleri daha da çok duyulacak. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi her şeyi ayarladıysanız tek kişi kaldınız mesela ama taramalınız var. Ben şu an lisancıya girdim ama shift'e basın. Böyle yavaşça gidin. Ayak sesleri falan daha net duyuluyor. Böyle giderseniz sizin ayak sesiniz de duyulabilir. Bir de bazıları nişanı açıp da gidiyor. Bir de bunu taramalı düşün. Nişanı açıp da yaparsanız adamı zor vurabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Adam karşıma çıktı. Ben oyundan bir çıkayım. Temiz iş. İyi günler arkadaşlar.